Ad wen-d-ɣenniɣ akka yiwet taɣect. Lxaṭer, bac akken meḥsub kan ad d-tbanem akk ciṭuḥ anda akka tellam. Smeḥt-iyi kan ma yella sxeṣreɣ ciṭuḥ. Ay amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, ay amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, di tergit ɣerqeɣ, fell-i ur ibeddel zzman, fell-i ur ibeddel zzman. Am i d-ḍrant Mi d-ḍrant i ttxemmimeɣ, amek ara xedmeɣ, am win yettaǧwen qeḍran. Mi d-ḍrant i ttxemmimeɣ, amek ara xedmeɣ, am win yettaǧwen qeḍran. Qqareɣ-as di zzheṛ i xuṣṣeɣ. Wissen ahat selbeɣ. Senndeɣ ɣef yiri lemḥan. Ay ak-weṣṣiɣ a gma meqqreɣ, ass-agi cabeɣ. Ay ak-weṣṣiɣ a gma meqqreɣ, ass-agi cabeɣ. Cfiɣ akk wayen iɛeddan. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay selɣeɣ. Ɛerqen-i merra iberdan, s ddnub ay selɣeɣ, ɛerqen-i merra iberdan. Awgi d lislam. Ad tedduɣ ɣer tesraft kecmeɣ. Ad tedduɣ ɣer tesraft kecmeɣ. Amek ara d-ffɣeɣ? Ifat akk wayen iɛeddan, ifat akk wayen iɛeddan. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan wusnin. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Muqel ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, aḥlil n win ur d as-nessin. A ddunit tettseḥḥir, aḥlil n win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Ma tefkiḍ lebɣi i ṛṛay-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Muqel ɣer deffir. akken ɛeddan lesnin, amek akken ɛeddan lesnin. Ilha ccɣel-agi, surtout ma tceɛceɛeḍ ad tsekreḍ. D afelleq, ah. Acḥal ssaɛa? 12. 12. Eh ben, la bonne nouvelle, Berbère Télévision teɣleq. La mauvaise nouvelle, Berbère Télévision ur thedder ara ɣef tmurt taqbaylit, ur tedda ara d tmurt taqbaylit, teɣleq. Non, maca akka, Ḥmed Aberkan, s leɛqel, ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Aǧ ad serseɣ rrica, tagi qqaren-as rrica. Rrica s taɛrabt, lmedyum s trumit, mi s teqbaylit ur ma ẓriɣ. Tin ikka ttwasekkaḍ agambar. Maɛlic. Bon, ɛawed-d kan acu d-tenniḍ. La bonne nouvelle, la bonne nouvelle, Berbère Télévision teɣleq. Acuɣer c'est la bonne nouvelle? Fk-aɣ-id, yeɛni, mačči ad theddreḍ kan a Ḥmed Aberkan. Bon, la bonne nouvelle, Berbère Télévision teɣleq axaṭer ur tɛawen ara taqbaylit. Acu nniḍen? S leɛqel a Ḥmed Aberkan, doucement, acu k-yeffeɣ leɛqel-ik? Berbère Télévision jamais tɛawen tamurt taqbaylit. Tečča tamurt taqbaylit. Tewwi ṣurdiyen n tmurt taqbaylit. Tsumm idammen n tmurt taqbaylit. Tsumm idammen. Arǧu, amek i ken-iqqaren tsumm? Ma akken ad k-d-yini yiwen tsumm tamurt taqbaylit, ad k-yexḍa. Tsumm tamurt taqbaylit. Tebbi tamurt taqbaylit. Berbère Télévision jamais tbedd ar tmurt taqbaylit. Ça fait, c'est une bonne nouvelle. D'accord, c'est une bonne nouvelle. Berbère Télévision jamais tedda d lḥeqq n tmurt taqbaylit. C'est une bonne nouvelle. Berbère Télévision ilaq ad teɣleq axaṭer, kemmel kan. Ini-d, ini-d. Terkeḍ-aɣ. Ur ɣ-tefki ara azal. Nekkni s Iqbayliyen iḥemmlen taqbaylit. Tḥemmel kan xawa xawa. Ihu, aya ddin Ṛebbi, nek tettawil kan a Ḥmed. Ça fait, c'est une bonne nouvelle. Bien sûr, c'est une bonne nouvelle. Et les mauvaises nouvelles? Les mauvaises nouvelles, Berbère taqbaylit teɣleq. Ayɣer? Ur nesɛi ara tilivizyu ara nwali cacat l'usbuɛ, amek s-qqaren s taɛrabt, tilivizyu n telfaza ara nwali s teqbaylit. Ad d-awin lɛibad ad hedren s teqbaylit. Ay iɣaḍen d Yunes Lɛedli, i tkelxem aṭas aya. Ttawim-t-id ar din. Ay iɣaḍen Musa Ṣayeb meskin. Acḥal i tkelxem fell-as. Tilivizyu taqbaylit. Ay iɣaḍen d Ḥennaci. Ay iɣaḍen d Crif Mellal. Ay iɣaḍen d wid akk uɣur ttazzalem. Ttawim-ten-id ar Berbère Télévision. Mauvaise nouvelle, teɣleq. Acu texdem da? Mauvaise, texdem diɣ yiwet lḥaǧa. Tewwi-d ccix lǧameɛ i lconfinement-nni. Ccix lǧameɛ tewwi-ten-id. Ay iɣaḍen, c'est une mauvaise nouvelle. Mauvaise nouvelle, acu tura kečč ur k-fhimeɣ ara akk. Ma tessexlaɛeḍ-iyi, bonne nouvelle teɣleq. Tferḥeḍ neɣ tferḥeḍ? Nekkini ferḥeɣ. Ccah ferḥeɣ. Kra n win itucin leɛnaya n teqbaylit ad ixelleṣ. Bla Rebbi n yemma-twen. Deg uqcic amecṭuḥ, ar umɣar imeqqren, i tmeṭṭut tamecṭuḥt, i teqrurt, ar tmeṭṭut tamɣart tameqqraḥant, ar kra n tin, kra n win itucin tamurt taqbaylit ar d ixelleṣ. Ara tettwalim acḥal i texdem da Berbère Télévision-agi, lmal i tmurt taqbaylit, nettɛassa kan anwa ara tt-ixellṣen. Sya nekk ur zmireɣ ara, i sya wayeḍ ur yezmir ara, i sya wahin ur yezmir ara. Mi txelleṣ-itt leɛnaya n teqbaylit. Akken ad tettuxellṣem akk. Akken ixelleṣ Ḥmed Uḥya, akken xellṣen akk, akken ixelleṣ Tufiq, akken xellṣen, akken ara ixelleṣ Ǧebbar-agi, akken ara ixelleṣ Bulḥya-agi d-ceggɛen akka, kif kif-iten akk, ad txellṣem akk ɣef tmurt taqbaylit. Cfut acu wen-d-iqqar Ddun Ḥmed. Ha, ha, neqqar nekni, ha, ha-tt-a fell-ak. Neqqar hemma, ussan imezwura, kini hemma, hemma, umbeɛd mi meqqreḍ kini ha, ma tessawḍeḍ d timeqqraḥanin, umbeɛd mi meqqreḍ majeur et vacciné, kini ha-tt-a fell-ak. Xedmeɣ-tt. Ha-tt-a fell-ak. Tu vas payer. Ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ad tettwalim. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Nekkini d Ḥmed Aberkan, je suis simple, simple citoyen. D acu txedmeḍ a tkamir n terwiḥt? Ha? Tesɛiḍ les moyens, tesɛiḍ aṭas n leḥwayeǧ. Ulac d acu txedmeḍ i tmurt taqbaylit. Txedmeḍ i Lezzayer. D acu txedmeḍ a gma, ay aqcic-nni n Micli? D acu txedmeḍ? Ɛṭik ṣṣeḥḥa keččini, ça va, yeɛni tettḥerrikeḍ akka ciṭiṭuḥ, malgré tout. Ahat grâce, ahat s keččini i ɣelqen Berbère Télévision. Ad k-d-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa imi ɣelqen. Meɛna ur tewwiḍ ara ddeɛwessu keččini. Semsaken uqcic-nni ay atmaten, marquez-it deg les commentaires. Un jeune akkenni meskin yettruḥu akk ɣer tmeɣriwin, yettruḥu. La ttuɣ, ad rǧuɣ ciṭuḥ ad d-fken isem-is. Ah, kan fket-iyi-d isem-is i leɛnaya-nwen. Kamal Tarwiḥt nessen-it, uqcic-nni nniḍen, uqcic-nni n Micli. A win as-d-iniɣ mmuḥ, as-d-iniɣ vraiment d win i yessawḍen armi teɣleq la chaîne-agi. Sina meskin, aɣrum-ik iruḥ, acu ara txedmeḍ? Akin nettxelliṣ syagi, akin nettceggiɛ ciṭuḥ n l'euro. Wellah Rebbi zemreɣ akin ttakeɣ 100 euros par mois. Xedmeḍ kan leḥwayeǧ icek-itent. Anti-d isem-is? Ah, mačči Kamal Tarwiḥt. Acu akka win keččini daɣen? La ttuɣ isem-is uqcic. Ḥemmu! Voilà, Ḥemmu. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi t-id-tefkiḍ. Aqcic-nni aḥeqq Rebbi d argaz. Aḥeqq Rebbi d argaz. Wellah, ay d-iniɣ, ar ẓer aḥeqq Rebbi, alukan ad nili nekkni d irgazen. D irgazen, ad nili d irgazen. Am Ḥmed Aberkan, ad nili d irgazen. Awit-d 20 Ḥmed Aberkan, ad ak-nefteḥ la chaîne télévision, ad k-id-nawi en tête ar ɣur-neɣ. Parce que tu as fait beaucoup de choses. Tanemmirt. Ma kečč akka Kamal Tarwiḥt, acu ad k-nexdem a gma? Nezmer ad k-nexdem, ad k-nefk la poste, ad k-nefk un poste d aconcierge, ad tessekcmeḍ lɣaci, ad tmerkiḍ, am asmi ixeddem Uɛzib Muḥend Ameẓyan dinna, di la chaîne 2, yessekcam lɣaci ar wariɣ-nni. Voilà, dinna tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-awen, ferḥeɣ mliḥ mliḥ Berbère Télévision-agi, ḥezneɣ mliḥ mliḥ i Berbère Télévision-agi, point d'interrogation, kul yiwen amek ad tt-ifhem, kul yiwen amek ad tt-ixemmem, nekkini ad wen-d-iniɣ, tamurt taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Nekk ttagadeɣ tamurt taqbaylit. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ay a ddin Rebbi. Tuɣaleḍ, acu tuɣaleḍ akka Ḥmed Aberkan? D ineslemen. Ah non! Ad igzem Rebbi aḍad-iw. Muqel ay atmaten, Ḥmed Aberkan yuɣal d ineslem. Mačči uɣaleɣ d ineslem. Bɣiɣ ad wen-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Ilaq ad teẓrem. Ay inselmen, ay iqbayliyen, wigi yettabaɛen akka taɛerbubt iqablen, wellah ad txellṣem. Ḥeqq Rebbi ad txellṣem. Ad txellṣem ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Cfut ɣef wawal-iw. Vous allez payer. Vous allez payer. Nekk ad wen-d-iniɣ, aql-i 65 sna. 65 sna. Je Dieu merci, hein. Aql-i s ṣṣeḥḥa-inu, s uxxam-iw, tranquille, bien. Ayɣer? Parce que tamurt taqbaylit, atta daxel n wul-iw. Daxel n wul-iw. Ad fkeɣ idammen-iw fell-as, ad nnaɣeɣ fell-as, ad ɛeggḍeɣ fell-as. Jamais tzemreḍ ad yi-txedmeḍ mal. Xellṣeɣ. Xellṣeɣ ɣef tmurt taqbaylit. Ɛamayen n lḥebs. 3 snin di tmurt-nni sans passeport. Ur walaɣ allaw-iw, ur walaɣ, heureusement, heureusement, il y avait ma retraite. 50 ans, ffɣeɣ la retraite, kecmeɣ lḥebs, ffɣeɣ la retraite, sɛiɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, i win meskin ur nesɛi ara. Ah, amek ara yexdem? Amek ara yexdem? Amek ara yexdem? D ayen i ur ttxemmimeɣ nekkini. Mi tamurt taqbaylit teẓra, teẓra anwa ara terfed, teẓra anwa ara tqas. Wellah ar d ad txelleṣ. Ḥeqq Rebbi ar d ad txelleṣ. S uqerru n warraw ɛzizen, ay Iqbayliyen, a les KDS, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, cfut ɣef wawal-agi i wen-d-qqareɣ, a lecyax n lǧameɛ, a Tebboune, a terbaɛt-nwen, ay Aɛraben, i s-d-iterwin, ay iǧadarmiyen, wellah ar d-yas wass-nwen ar d ad txellṣem. Ar vous allez payer très cher. Aha. Ma teqqarem-as avril 80, akka. Ha? 2001, akka. Après, nuɣal akka. Wa ḥeqq Rebbi ar d nuɣal akka. Yerna cfut ɣef wawal-iw. Cfut ɣef wawal-iw. Ay aɛerbuben iḍḥan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas.